Ahu do haheheon dohot hangoluan, na mangolu do na porsea di Ahu nang pe mate ibana. Jala ganup na mangolu jala na porsea di Ahu, na so tupa mate ibana saleleng ni lelengna. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, na so marmula, na so marujung do Ho, jala na so olo suda do anggo hangkatahonmu. Alai lam moru, lam suda do bohalnami di tano on, jala hatop do hami laho salpu sian hasiangan on. Tangkas huhilala hami i, paidaida dongannami naung tinomi tu ari na so ra sude i. Nunga salpu ngoluna di tano on, nunga ditinggalhon sude na pinarhamualna i. Sai paingot ma hami di hasusuda ni bohalnami. Sai parrohai ma hami mangilangi angka ariarinami, asa dapotan roha na bisuk hami. Anggiat tarsunggul hami mangingkiri ujung ni langkanami sian tano on. Pahot haporseaonnami tu Ho, asa marriras ni roha hami muse maninggalhon pardangolan on, laho mandapothon Ho. Huhut sai asi ma roham, tatap, apuli, pargogoi sude na tinadingkon ni dongannami naung mate on, angka donganna, angka tondongna, ro di sude angka na songon tu ibana, asa unang mandele nasida di arsak ni rohanasida on. Sai lam taiti jala togu roha ni hami on sudena tu Ho, asa lam malungun hami di inganan na sonang na di lambungmi, na pinadiri ni Tuhan Jesus di hami. Amen. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita. Di hamu keluarga besar Sidabukke, songon i nang keluarga besar Sidabalok, dison hami jongjong amang inang, i ma songon dewan diakonia, seksi sosial di hurianta. Tarlumobi ma di pinompar ni dainang na tahaholongi on. Hurianta i dohot ruas ni huria marhabot ni roha situtu di naung jumolo marujung ngolu dainang na tahaholongi on dohot itonta on. Molo sian hajolmaon amang inang, bonca do rohamu. Alai marhite hata ni Debata, hamatean i parhiteanta do i di na laho manopot harajaon ni Debata. Siala ni i tangiangnami, tangiang ni huria tu hamu saluhutna pinompar na ditinggalhon ni dainang on dohot ibotonta on, asa totop hamu sisada roha, sisada pikiran, asa tarida dainang on partangiang di na laho mangiangkon hamu saluhutna. Siala ni i amang inang, di na laho borhat pe nang hamu manaruhon inang on dohot itong on tu bona pasogotmuna tu Sibutuon, sai Debata ma na manjoloani langkamuna. Di na mulak pe nang hamu tu inganan on tu Siantar on, Debata ma tongtong na manjoloani asa hipas hamu tu ari na mangihut. Ala marhite keputusan ni huria, ndang pola be ro be hurianta i di na laho mangapuli hamu. Laos dison ma pasahatonnami i ma songon kewajiban-kewajiban ni huria na laho pasahatonnami tu hamu. Marhite sosial huria, pengganti rans bunga. Otik so sadia on amang inang saluhutna pinompar, las ma rohamu manjalo. Songon na nidok ni natuatua ma dohononnami, tintin ma tong na tinopa, jari manis ma tong anggo ingananna. Otik so sadia sosial huria, HKBP Martoba, Resort Martoba, sai Debata ma na manggohi pasupasuna. Siala ni i amang inang, jalo hamu ma on di bagasan las ni roha dohot ias ni roha. Mauliate ma. Di hamu na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, keluarga na berduka. Borhat ma hita satinari mamboan itongmuna on, songon i nang inangmuna on, itongmuna on, na manentuhon suda. Tutu ra dohononta songon hajolmaonta, i ma jo tingkina, borhat tutu inang on dohot boru hasianna on na hinaholongan i, naung leleng pinahan. Alani i amang, molo tung tuk rohamuna disi taon on na masa on. Hata ni Debata do dohononnami manungkun hamu. Na parjolo didok di Psalm 55 ayat 23. Sai tu Jahowa ma pasahat parsorionmi, jadi Ibana ma pangoluhon ho. Ndang tagamon loason na partigor i humasusa ro di saleleng ni lelengna. I ma pe hamu amang, molo tung susa hamu hita di parhorhat ni na hinaholongan ni rohamuna sadari on. Molo tung songon masa tu hinango ito on tutu, tadok ma mauliate. Boi dope ture tapaborhat ibana rap dohot inang pangintubu di ibana laos manadingkon hami. Paboa hamu mungkin sitaonon na ruprup on di hajolmaon. Nang boi do mengganggu tu bagasan haporseaon. Alai hata ni Debata ma do muse dohononku di Pilippi 4 ayat 13. Saluhutna do tarpatupa ahu marhite Ibana na margogoihon ahu. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Holan Jahowa do haporseaonta, Ibana do haporseaonta na tuk margogoihon hamu di na masa on. Pabulus hamu ma rohamuna amang inang, paborhathon na hinaholongan ni rohamuna on. Donganmuna magodang, inang pangintubu na mangajari hamu, na mangalehon habisuhon, borhat ma ibana. Alani i tu Debata ma hamu mangido gogo, mangido habisuhon, asa tung ro tiur rohamuna nang tu ari marsuhu. I ma hata ni Debata di bagasan hamu sadari on. Amen. Marende hita 335 ayat 1. Diramoti Tuhan Debata ma ho laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Diramoti Tuhan Debata ma ho laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Tatutup ma pahan. Laos marende hita.